tabung nadi usukang rogo news nukmani trote to norok joto no saiman bakhena Bishramganj area no general khlanya ni bagai nogor panchayat to tlangnani bagai government chai to gui tongo ke bobagra to sawo chini shipping suk chini jaga phano kisi ja chini jaga phano chung buino rui maya tamni hamale 6 schedule ni je ain abuni mote hinga chini 6 schedule area agino khajak tongo abagai chung oi area no beani babe tlangmani no tuinai tini ojagawa achuk laijak hinge chung jikon sora je area ajagawo tabo BSF camp khlainani hanai borok phunugui tongo chini kuno objection koroi borok BSF camp da khlai tong hospital da khlai tong court da khlai tong college da sanamoi tong ajagawo abo hai khlai mangkan ke to area ni development abo kaham koksi haipeno chung abo no birod khlaine tini achukmani karon ke mo hai government ni samungo chung badariya do phiaba chini ADC area no chimipano tatalang thong beani babe tatalang thong amoni bagai chung tini ojagawo khorangti salainai hake mahake ma asuk laija orke ke kasil jaga ni borok sinda chikon thora Bishramganj o amsa ni borok mandar o jaga to je jaga malik rok tongo ke o jaga area ni tini puila first ba o jaga area ni no kobang Bishramganj area ni no ke khakhayo phainai sal rogo je porjonto mai sangno chung to jaga achugui tongnai ke buite bo chubawano tebo logiru phaya hnai khakhayo chung tini puila ba o jaga bo borok kom chung je area ni jara jaga malik rok no tuinai o jaga tini achuk lajakta ora sangti pramothani banner rok no ki achukman ti pramothani uja MDC achukjak mane to ti pramothana achukjak kabo to te kono sanan kokroi ti pramothano achuk o jaga bo tam sanamo baksa ma hai rok khaya Hainai teruk baksa batini puila ba baksa saiman rigi aro phanangai mano khobor mansu gya phanangai mano ke phane sal rogo tebo logiru wa chung to mo je porjonto ma sakno kharangti sana hanai choya ui no jaga wa atukna hanai atuk laja sajor ke brok প্রশাসন নি থেকে তো বড় অলরেডি পুলিশ রক রহজাক কে বড় তো নাইকলই তঙ্গ বাহাই বম তুইং no saime ata